Ma io u me doveri di patri u fazzu. E ci addumannu a me figghia si è zita, si nun è zita. Ma iddu ogni vota sa chi mi rispunni? Ancora è prestu, ancora nun è ura. Ma io vulissi sapiri, quannu scrivi accussì sta ura? E la chetta ci ruva, già accussì u vidi quannu è ura. A idda ci pari ca havi sempri 15 anni. Ci pari ca havi sempri picciridda. E chi fai? Ma chi vuoi? Sempri ca mi fa pure voi! Buonasera, buonasera, signora. Prego, prego. Facile, facile. Auguri di fidanzamentu. Chi picciottu furtunatu. E ancora ne avvisari, ca cosa chi tu sei metti fa un figghiu, santu dovere di qua. E manca stu patri! Io mi capisciu, sti picciriddi davanti su troppu misteriosi. Poi, quannu cumbinanu i tali, mancu sannu parrari. E viri chi dialogu ca c'è nta na famigghia, ma Signuri, scansati i figghi di matri. Comu s'havi a fari? Comu s'havi a fari? O fazzu mi chiudirici all'ultimu, però. Sì, ca accussì poi io sparu un fanali e fazzu sparari i megghiu bummi. E poi viditi chi focu ca ci havi a essiri. Ma si fissata tu! Eppuru me figghia no, anzi idda ci dici tuttu prima a so pà e poi a mia. U sapi nenti? U sapi nenti? U vidi ca primenza ci dici ô patri e poi ci dici a mamma, u vidi? Bisogna vidiri cu è u patri. Scusati, signor Arcangelo, nun è ca ci fussi da parti na pezza di casciu pi grattari? No, di grattari no, mi finemu. L'haiu l'ururu di manciari cu pani, chi è na bellizza! No, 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 grazie u stissu, e l'hamu a regalari e pi me cummari Lina, però comu diciti vuatri, ruru. Ca a chidda ci piaci ruru! A vostra cummari Lina, a idda ci piaci ruru u casciu! E chi nni sai cu sti Lina? Oh, me chi nni sacciu? Io haiu ntisu diri è una ca ci piaci ruru. Io puru pensu ca sia veru. Eh sì, veru è, su nun è duru mi vuole. E si vidi chi nun è comu ruru, questo è giusto. Purtroppu l'haiu mortu friscu. No, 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 grazie u stissu. E mi nni vaiu, arrivederci. Bonasira, don Pippinu. Bonasira. Mittiticillu puru vuatri n'anticchia di sali nna vostra testa, ca vu conserva megghiu u sirvientu. Arrivederci, arrivederci. Ma chi nni la pensate? E cu ci purtate un bellu salame? Penso che lo capisco. Ah, veru è, veru chi ci avia pinsatu? Signora, nn'aviti salami? No! Ah, di quannu muriu me maritu, che mi Grazie, grazie, arrivederci, arrivederci. Mu vò diri tu chi nni sa, di costi la signora Lina, ah? E chi vuoi, io vi e sientu. Vi e sientu. E io che na ti paga u poverunu, u formaggio. U poverunu, però pure le stessi. Me figlia, fussi ura di maritarisi, ma nun mi cerca maritu. Ci circassi io, ci circassi. Quannu nun ci fussi nenti di fari, iddu di nanna pinsassi a so sistimazioni, ô so beni futuru, scigliennu pi idda un carusu seriu e onestu. Sapiti picchì i carusi seri di fora famigghia aspettanu? Picchì è un masculu chi s'havi a fari avanti. No, comu a chiddi di ora, ca si ci piaci unu, pigghia e ci u dicinu subitu. Comu canciò u munnu. Nun è veru, certu, picchì ora è u masculu ca s'havi a fari avanti. O masculu, n'anticchia di puru a voli. Ma chi è sta cosa? Oh, mugghieri mia, ma pari ca sì, ma non scherzu. U masculu voli fattu na calatedda, un sorrisu. Allora, parla propriu paisasa paisasa. Na schiacciata d'occhiu, va! U masculu qualchi signali u voli fari, qualchi cosa si ci pò fari. Ah, ma quali signali, sorrisi, schiacciati di l'occhi. Ora ci pensu io pi sistimari a cosa. Se nun ci pensa so matri, un bellu ristorante pi la figghia, ma resta comu ca ci abbrazza in capu panza. Oh. Tanti voti, p'affittunari i figghi, ci si genitori. E parrannu parrannu, mi sta venennu na pinsata. Chi nni diciti si mi fazzu fari zita a Caloriu cu Cuncittina? L'accoppiata mi pari fari pinseri, comu cuntentu si Non haiu chi diri! È questioni di gusti! U sapiti chi vi dicu? Viniti ccà duminica a manciari, vi facemu assaggiari u lacu, ca di cosa nasci cosa, si talìanu, si canuscinu megghiu, e chi gusta quella tua sira, mi pigghia sistimata! Nni videmu duminica, mi pari beni. Sì, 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 sì. E si mi ricuerdu, vi portu puru. Sì, sì, sì. Arrivederci. Arrivederci, nni videmu duminica. Oh! U vidisti chi ci voli pi sistimari a Cuncittina? Caloriu, un beddu carusu, semu a postu! Oh, si scimunì! Oh, la testa leggia! Oh, pi vidiri a to figghia maritata, ti pigghiassi puru i mutanni, ti pigghiassi! Ma vuoi capiri ca Caloriu nun è cosa pi Cuncittina? Havi l'occhiali, è bruttu, è chirchiu! Ma non è bruttu! E è puru pocu educatu! E immaginari ca l'autra vota, menzu la piazza, e stava parrannu chi genti. Si lassa iri na piddicata di pili da fitusa! Ma comu ci passi, mamma mia? Ma fammi capiri, ma comu dasti pi farimi profumari la casa? Ma tu, pezzu di babbu chi si! Oh, a billizza nun cunta nenti, e nna stu casu nun voli diri propria nenti. Hannu tanti tirreni, 100 vacchi, un caseificiu, sunnu ricchi, sunnu! Ma poi, tu spiegami na cosa. Io 'un mi pigghiava a tia ca mi parevi beddu, ma cu l'anni talìati comu t'arridducisti, comu na lambretta scassata! Tirreni, tirreni! Fu tuttu rozzu la sera! Ah! Nna so campagna mancu si pò mettiri un peredittu a nun campagna! Ma tu a Fu tuttu i sirruppi! Ma? E poi, ricordati sti paroli, a campagna nun l'ha acquistatu mai picciu! Poi ca sulu travagghiu! E poi io sugnu accussì a fari tanti chiari! Pirchì tu mi ci hai arridduciri accussì! Ma chiddu c'è malu cumminatu dui voti!